nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Dan menggunakan siwak. Nah, kita hari Jumat Jersidin mandi Jumat niatnya kalau ada niat terdapat pahala kan? Nah, hukumnya sunah muakkadah mandi. Kemudian Jersidin kita ini bersungguh-sungguh nih menyucikan badan, mencukur bulu ari-ari. Nah, kemudian mencukur kumis. Nah, sambungannya menggunakan siwak. Bersiwak kalau bisa hari Jumat itu bersiwak, bukan hanya hari Jumat, tapi setiap waktu kita bersiwak. Belum sudah pernah sampaikan kelebihan siwak. Siwak itu kan ujar Nabi, as-siwak madharatun lil fam wa maradatun lirab. Siwak itu mensucikan mulut dan menjadikan Allah Ta'ala ridha lawan ini. Karena gampang Allah ridha. Keistimewaan orang bersiwak tuh pian, kainanya bila nak meninggal dunia, orang yang tak biasa bersiwak diingatkan oleh Allah Ta'ala untuk mengucap la ilaha illallah dan dimudahkan lidahnya mengucap la ilaha illallah. Makanya Nabi pada minggu yang lalu sampaikan sudah, Nabi itu ketika akhir hayat nang gugur di tangan Sidin itu siwak. Waktu Abdurrahman bin Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu masuk, Sidin cangang ke tangan Abdurrahman, ternyata di situ ada siwak. Ujar Aisyah, wahai Rasulullah, tak pakai siwak? Ujar Rasulullah, bau unggut. Rasulullah kan berucap sudah pada akhir hayat bau unggut Nabi dipakai. Dia dulu dikunyah sedikit oleh Aisyah, dikunyah sedikit, dikunyah. Dihaluskan siwak hanya dipakai oleh Nabi. Nah, ketika itulah Nabi mengatakan, ila rafiqil a'la, menuju kawan yang maha tinggi, maksudnya akan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, nang diucapin Abu inna lil maut sakarat, sesungguhnya bagi kematian itu ada sakarat, ada kesusahan. Habis itu Nabi berdiam, membuka tangan sini, pukul siwak, meninggal. Jadi Nabi sampai ke akhir hayat itu dia pakai siwak, saking pentingnya siwak. Dan siwak ini akan memudahkan roh keluar. Pernah meninggal, pakai siwak, rohnya itu nyaman keluar. Orang pakai siwak pian sekalinya sembahyang lebih baik daripada 70 kali sembahyang yang ada pakai siwak. Salatun bisiwakin khairun min 70 rak'atan bighairi siwak. Ada juga riwayat lain rak'atani bisiwak khairun min 70 rak'atan min 70 rak'atan bighairi siwak. Satu salat dengan siwak lebih baik daripada 70 salat tanpa pakai siwak. 2 rakaat pakai siwak lebih baik daripada 70 rakaat nang kada bersiwak. Pian sembahyang duha 2 rakaat aja pakai siwak tak baik daripada 70 rakaat tapi kada pakai siwak. Ini kan orang datangan haji nih, mau minta siwak, mensidin benak pun. Nak apa kan? Ya, ada kasih waktu. Nah, di sini kan kasih waktu jangan. Kalau lanjut bapak juga nya. Malah sepertinya. Jadi kasih waktu ya. Banyak kan? Kelebihannya melambatkan uban siwak juga. Tapi bagi yang belum uban, mana uban tetap uban dulu. Ini maksudnya belum. Yang belum uban tuh uban lambat. Mengurangi sakit kepala, siwak membaikkan paru-parutan, siwak kemudian banyak kayak kelebihannya. Tapi siwaknya kayu arak tuh nang kayu nang biasanya dijual orang tuh memang nang adanya itu biasanya tumbuhnya di Afrika itu, di Timur Tengah biasanya tumbuhnya. Nah, kalau kita di sini ada kayu siwaknya, kita nang malu kali toko-toko aja kayu siwaknya mentumbuh kada ada. Kalau pian melihat siwaknya mirip mirip atau apa ngarannya tuh bonsai kan. Mirip luntas caranya tuh, atau mirip dahan jambu biar tanak jambu kan. Nah, itu lain. Ulun pernah membaca ternyata kayu siwak itu, kayu arak itu bisa menghilangkan bakteri-bakteri yang kada bagus di bentuk. Makanya ketika kita kayu siwak kan usah dibasuh, biarkan aja, udah dibasuh masukkan kantong, isuk pakai pulang sampai 5 tahun sih masih gantian kalau basuhan. Kenapa? Kan bau juga, kenapa? Ini ada zat apa namanya zat apa kada ingat tuh, tapi itu menakan bakteri. Jadi sehat saja biar pakai siwak hari-hari kan bawa basuhan. Mensikat gigi kan kita langsung dibasuh loh tuh. Siwak kan usah. Nah, kayunya maksudnya lain odol merek siwak lain. Ini kayunya kayu siwak. Tapi makanya sorangan aja, jangan bergantian lawan kawan. Nah, jadi sorangan aja itulah supaya jangan sampai kita menghalangi orang. Nah, bersiwak tadi lah. Mun kawan dipakai yang ada tuh. Jangan kepanjangan, jangan kependekan. Nah, jadi megang siwaknya sudah pernah ulun contohkan, megang siwaknya itulah nang kayak ini nah.
kelingking di bawah, ibu jari bawah, 3 di atas. 3 di atas. Nah, hanya gosok sebelah kanan, cabut, gosok sebelah kiri, cabut, hanya gosok samunya. Gosok samunya. Baniat, bila kalau baniat bersiwak itu kalau berpahala. Apa niatnya? Nawaitul istiaqah lillahi ta'ala, sejak bersiwak karena Allah Ta'ala, atau sejak bersiwak mengikuti sunnah Nabi karena Allah Ta'ala, boleh juga kayak itu. Bila kada baniat bersiwak itu ada berpahala. Makanya baniat. Lafaz niatnya nawaitul istiaqah sunnah terlihat ada kitab Zuhrul Mawdhu. Sejak bersiwak karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau sejak bersiwak mengikuti sunnah Nabi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan segala cara-cara bersuci. Nah, anak berwudu bersiwak, waktu berwudunya bujur-bujur pulang kita berwudu. Kemudian ambillah perhiasanmu dengan pakaian yang putih, karena itu terlebih disukai di sisi Allah. Bila hari Jumat usahakan baju putih. Allah Ta'ala senang mewarnai baju putih. Pakaian yang paling disukai Nabi baju putih. Surga itu warnanya putih. Makanya Nabi senang warna putih. Warna putih. Mukena biar paling bagus, mukena tuh warna putih. Kan Abdal sudah. Ada bagusnya pak ambang-ambang dan polos, bagus nang polos daripada ambang-ambang. Tapi pun sudah tertukar ambang-ambang biar ya. Maksudnya mana kalau kadang hanya nang polos putih aja. Nah, ini kadang nukar mukena ya Allah. Gambar bunga edelweiss. Kemudian bunga nang di Jepang itu bunga apa namanya tuh? Sakura. Nang saya kung kada kalah juga gambarnya bunga bangkai. Kada usah pakambang-kambang mengkawal tuh nang warna-warni, tapi bagus pang dilihat tuh lah. Tapi khawatirnya di belakang itu was-was kena na. Nanti bagusnya bukan aku anjir. Berapa nukar? Nah, sama lelakian, apalagi lelakian hari Jumat putih aja sudah kadang-kadang. Kadang kau putih semuanya bajunya barang putih, tapi nya terserah aja. Yang penting baju barang putih. Kada usah baju nambah gambar, apalagi bajunya bergambar sembahyang di muka. Tulisannya di gambar tuh coblos nomor 1. Iya sudah. Nah di belakangnya pendukung nomor 2. Lalu anak kacau hati nomor 2 sembahyang. Kenapa? Bahaya musuh di muka ini sebenarnya. Tadi ingat lagi rakaatnya berapa rakaat sudah. Nah makanya gambar itu kalau bisa kada usah nambah gambar sembahyang tuh baju putih paling bagus. Hari Jumat barang nang putih. Makanya orang bahari itu biar ada pakaian hari Jumat nang sidin tuh kada mau dipakai hari lain, ada putih. Ibu-ibu bilanya mulai hari Kamis tuh usahakan sudah siap baju gasan laki Jumatan. Ini kada laki itu sudah jam 12 kurang seperempat mencari baju, mana baju? Kada tak banyak aja. Lihat di dalam mesin cuci, lihat itu gumpal di dalam situ. Oh. Nah, kasihan abahnya. Siapakan tapi disetrika akan baju putih disetrika akan. Nah, karena Allah senang pakai baju dan orang menang pakai warna putih itu Allah Taala senang. Mau kau bersorban, anak warna putih juga. Sorban anak di sini berpahala. Tapi mau dia anak di lantai, kayaknya jadi sajadah kada dapat tuh ada di sini. Atau biar anak kayaknya kan padanya. Atau mau biar anak kayaknya sunnah, yona hari Jumat tuh nak ini nah. Nah, tapi hati-hati tabakor kurang hati. Ya orang hati dong mana? Itu kan berdua di dalam pasal longkoy ya. Bagus saja dia pasal longkoy. Atau pinang berpulang kan? Kamu mandi juga. Nah, tapi mau kau berpulang tuh di rumah aja. Belum sudah pernah sampaikan. Memang berpulang tuh sunnah. Tapi mau kita Jumatan, mau kau hindari aja berpulang tuh. Kada cukup ilmunya kita orang bahari itu bedanya orang pakai bulang itu orang sudah hafal beberapa kitab biasanya itu. Nah, bila orang pakai bulang maka orang itu biasanya alim sudah. Nah, kalau gampang orang bahari itu hati-hati benar itu lah. Nah jadi pakai baju putih, sorban putih anak aja kayak ini juga, anak aja putih. Pakai gamis bang, baju bagus kan? Gamis bagus lagi.
baju gamis kan putih bagus lah gitu. Kalau bahari kan orang haji aja namanya itu deh, orang yang sudah haji, padahal itu haji kada haji boleh aja pakai baju gamis loh, ada bapak. Sunnah loh pakai gamis putih, ada bapak. Tapi yang putih haji dah kada haji dah tetap itu warna yang disenangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pakai aja. Nah, di depan dia kalau kada haji jangan memakai. Kada ada persyaratannya nang itu kada. Dulu ada seorang kali nyambat belum siapa orangnya namanya nyambat bahwasanya kada boleh kopiah putih ya. Kalau kada haji dipanggil lah ke pemakai boleh buat dulu pemakai kada boleh datang orang. Mudah-mudahan berkat kopiah putih naik haji berdatang kalau tahu. Kayaknya jadi kayak orang Pak Haji, amin begitu aja sudah. Pak Haji, amin. Jadi jadi doa tuh. Ada bapak, walaupun kalau Pak Haji, kalau Pak Haji, amin begitu aja. Ada juga orang tuh terkadang biar ada berkisahan hubungan acil-acil. Itu kenapa aja kada haji jadi jauh haji. Ada nama kisah kan, kenapa aja kada haji di jauh haji. Berkisahan lah ulun lawan orangnya itu. Pembicaraan mengarah ke masalah haji. Lalu Sidin tak ucap alhamdulillah guruai ulun ini sudah 7 kali haji plus ya Sidin, 9 kali umrah. Orang mendahkan kada haji karena Sidin kada pernah berkisah haji. Kada pernah berkisah, sakanya orang 7 kali berhaji sudah. Nang memanggil maka belum haji berataan. Mengisah sini. Nah jadi maksud lo tuh jangan kalian mengaduhi orang atau di kiau haji kah apakah, yang penting nang di kiau haji ini dari kiau haji amin gitu aja sudah. Gitu aja sudah. Nang sudah haji bila kada di kiau haji jangan sarik juga. Nanti masalahnya pahalanya tetap kita catat di sisi Allah Taala, tulisannya haji tetap pahala haji sudah ada aja. Kalau misalnya bila diundang orang tak tinggal tulisannya haji kalau mau datang sini, kenapa kurang di sini tulisannya nih? Kan ada hajinya, kadang itu lah biar inya haji itu kalau meskipun kita kadang di jauh haji kah, kadang ditulis haji kah, tetap pahalanya di sisi Allah tuh kadang bakalan hilang. Tapi mudah kau haji berataan, kau haji berataan. Kembali lagi dan segala cara sudah tadi lah pakaian putih karena itulah disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian dan pakailah minyak wangi sebaik-baik minyak wangi yang engkau miliki. Pilih minyak wangi yang paling bagus. Kalau bisa pian tukar nang talarang. Mohon maaf nang 10 ribuan tuh bagus aja bang artinya tuh berbau harum. Tapi bapak kita palitakan sudah 5 menit hilang baunya. Menang kalau nang terbagus nukarnya harum tuh nang harga 20 sebutul kah, ada juga nang harga 75, ada juga nang harga 150, ambil pertengahan harga 20 kan 25 kahnya, ada juga nang harga 30 sebutul itu lah, ada juga amun nang murah benar itu nah berbeda paling hilang sudahnya. Menang bagus tuh biar dasar lain juga pak, ada nang tahan sampai 3 hari kan hilang bau harumnya, tapi harganya bang sesuai aja juga. Dan minyak harum tuh mau kawak baunya nang nyaman, jangan nang bau pahang aja orang tuh, jangan kan nang normal nang sarismaan aja mencium baunya saking tajamnya baunya gitu nah. Nang biar kurang nyaman di higa tuh nah kadang sering ulang mencium nah nang baunya nang lembut aja yang jari, jangan nang bau pindah tajam itu kasihan orang di higa. Nah jadi ibu-ibu bilanya laki pian belum ngisi minyak harum pas biar ke pasar kah ada orang ngisi minyak harum takut nang paling nang bagus mana minyak harum nih nyana ada cilai ngarannya misalnya kasturi atau ngarannya misalnya ini interneti atau ngarannya al habibnya di minyak harum. Al habib itu murah aja 12 gram tuh 30.000 aja tuh memakai itu pian makanya nyaman. Jangan bertakut minyak harum paling murah mana? Ada jurang 5.000. 5.000 deh sebetulnya supaya kita tuh harumnya nyamannya bila kita harum malaikat tuh kan tuh juga parak ya. Atau juga parak baru harum tuh senang pada malaikat tuh. Jangan sampai kada berisi minyak harum. Tapi minyak harum tuh botolnya nang bagus, nang anggaran beda lawan minyak biasa. Karena kejadian di Banjar keluarga ulun juga pas nak Jumatan pindah muslim pamalit
sekali sampai ke masjid bau lain, sekali kita pakai minyak tawon biar anu botolnya mirip loh botol minyak tawon. Jangan, angka bagus juga tuh botolnya supaya pinan, oh ini minyak harum, ini minyak tawon, ini minyak telon lain-lain tuh. Sunnah berpakai minyak harum, nang paling bagus pakai yang kawan, paling bagus. Setelah itu bersegeralah engkau pergi ke masjid dan berjalanlah dengan perlahan-lahan dan dengan penuh ketenangan. Ke masjid jangan tergesa-gesa, jangan gerasah gerusuk, tenang aja. Bagaimana di sini berjalan, cakanya bersepeda motor tuh manggasnya jangan terlalu gas, santai aja putarannya. Supaya kita mulai rumah sudah hati kita khusyuk untuk menuju masjid, berangkat jadi sungsung. Dalam hal ini Rasulullah SAW bersabda, man raha fi sa'atil ula fakannama qarraba badanatan, wa man raha fi sa'atil tsaniyah fakannama qarraba baqaratan, wa man raha fi sa'atil thalithah fakannama qarraba kabshan, wa man raha fi sa'atil rabi'ah fakannama qarraba dajajatan, wa man raha fi sa'atil khamisah fakannama qarraba baydatan. Qala fa idza kharaja al-imam qawiyatu suhuf wa rufi'atil aqlam wa ijtama'atil malaikatu 'inda al-minbar yastami'una adh-dhikra. Artinya siapa-siapa yang pergi ke masjid pada hari Jumat pada jam yang pertama, maka seakan-akan ia berkorban seekor unta. Dibagi 5 jamnya. Jam pertama itu sebenarnya mulai terbit fajar, tapi anggap aja kalau kita hitung sejam-sejam, anggap aja jam 8. Siapa berangkat jam pertama sebenarnya mulai subuh tuh, tapi kita anggap aja mulai jam 8 supaya pas hitungan jamnya. Siapa berangkat jam pertama jam 8 ke masjid itu seperti pahalanya berkorban onta. Adalah kita di Suryanata nih berangkat jam 8 enggak? Kaumnya ini masih gurih, memandar sih, memandar kaumnya aja belum ngepel lagi. Anu di Makkah orang siap terus itu. Di Makkah tuh ngepelnya kan kayak kita tuh cepat benar ya, kalau tuh tutupnya kayak itu, makanya ngapelnya pakai kayak mobil-mobilan, karena kayak kita pernah kayak ini pakai mobil-mobilan, cepat benar. Ngapelnya pakai mobil yang halus tidak, so disetir aja, tumat ada belum ngipasi tumat kali. Berangkat jam pertama kayak pekorban seekor onta. Dan sesiapa yang pergi pada jam yang kedua maka seakan-akannya berkorban seekor lembu. Jam 9 adakah jam 9? Ada juga. Ulun pernah di daerah Kalteng tuh ada sampai di satu pulau di situ. Ulun bingung kenapa jam 9 orang sudah ke masjid. Sungsungnya ada mati ulun takut di orang kampung, kenapa sungsungnya ke masjid? Sekalinya orang di situ bila Jumat ada pengajian majelis taklim mulai jam 9 lanjut karena langsung Jumatan berkelas banget 2 jam lebih itu. Mungkin ada amalan-amalan dulu dibaca sebelum baca kitab itulah. Karena jam 10 baca kitab, jam 11 sampai persiapan Jumatan sampai Jumatan kada bulik. Bagus benar situ. Dan orangnya banyak aja. Mungkin kita di sini berat. Mun kawakin kita ini babaya datang ke masjid teman bulikan kayak itu anak tuh. Kayak sapi bila jam kedua. Dan sesiapa yang pergi pada jam yang ketiga maka seakan kayak berkorban seekor kibas kambing. Jam berapa? 10 berarti lah. Jam 10 8, 9, 10 masih ada juga nih. Belum yakin belum isi masih lagi 10 tuh. Belum ada lagi. Hanya kaum ngopel mulai sudah tuh. Dan sesiapa yang pergi pada jam yang keempat maka seakan-akannya berkorban seekor ayam. Jam 11 berarti. Mulai ada nih kalau kalau jam 11 ada lu lihat sudah tuha jam 11 tuh. Tuha song biasanya ke masjid tuh. Jam 11-an sudah ada. Ada juga lu tetamu satu masjid jam setengah 11-an orang ke masjid kan. Tapi kadang masuk ke masjid di mana? Di warung dudukan.
Ini ada warung di halaman masjid, ngarannya warung wakaf, ngarannya warung itu. Jadi hasilnya untuk masjid, tapi luput alhamdulillah ampih we ini. Kenapa jadi bilun luput? Jadi luput itu orang tuh sungsung ke masjid tapi bukan di warung, sampai khatib duduk di atas mimbar, khatib nang khutbah kedua hanya masuk ke masjid. Khutbah pertamanya berkesan di warung berkuan. Nah, padahal bilanya hari Jumat, wa ballagha fala Jumatana. Siapa nang bapandir berbuat sia-sia, maka kada dapat pahala Jumatnya. Untuk ampih warungnya sudah. Orang khutbah hanya bagi saat. Nah ini ayam ada sudah kita korban ayam nih. Jam 11 mungkin masih jarang juga. 4, 5 hanya. Dan sesiapa yang pergi pada jam yang kelima maka seakan-akannya berkorban sebiji telur. Anggap aja jam 12. Omah hampir berarti kita di pada talu berataan. Yang talu berataan kita di rata-rata berangkat jam 12. Jumatannya jam 12 jam berapa nih? Tuan 20 kan? 21. Rata-rata jam 12 tuh. Jam 12 kita turun tuh. Karena sudah dapat onta kita. Karena sudah dapat sapi, karena sudah dapat pahala kayak kambing, kayak ayam aja langka kita. Tandu pada tahun kita. Allah, halus benar. Halus benar. Dan apabila imam sudah keluar naik ke atas mimbar, maka dilipatlah buku catatan. Nah, bila imam datang maksudnya khatib, catatan siapa-siapa nangka Jumat tuh kada lagi sudah tutup. Makanya jangan sampai khatib naik ke atas mimbar kita datang duluan kita. Mun khatibnya disunatkan berdiri, mun kawat datang langsung naik. Datang langsung naik ke atas mimbar. Itu nama bagus khatib tuh. Tapi rawan juga, Pak. Ya kalau nak pernah mengisahkan khatib datang naik asam barat kepala, saat hilir pada telapas belum. Bahilim mah khatib di atas mimbar.